Siapa? Nyari Oni, Ton. Lu lihat nggak si Oni? Oh, nih. Iya, Tadi ada emang. Tadi mah ada. Lah sekarang? Sekarang kagak ada, makan gua nyariin. Emang dia kemana sih, Pak Samili? Kalau gua tahu juga, gua kagak nyariin, Ton. Oh, kali no, punya traktor. Sono, lihat traktor. Iya. Emang dia bocah kecil. Kasih tahu ngeyel. Ah, kemana si Oni ini ya? Tenang, Pak Sarmili. Hah? Saya udah di sini. Lu ngapain di sini? Oh, lu kambing kagak ada yang ngurusin, cariin empan, mandiin. Pak Sarmili. Ayo pulang. Ah, malah main di gusuran. Ayo.